Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün özel günlerinizde yapabileceğiniz harp pasta tarifi vermek istiyorum. Görüntüsüyle ve yiyen herkesin kendine hayran bıraktığı muhteşem bir pasta. Sizler de sevdiklerinize yaparak hediye olarak getirebileceğiniz veya ikram edebileceğiniz şahane bir pasta. Hiç bekletmeden direkt tarifimize kekini hazırlayarak başlayalım. 10 adet yumurtanın beyazı ve sarısı dikkatli bir şekilde ayrılarak ayrı kaplara alınır. Yumurtanın beyazına bir damla dahi sarısının gelmemesine dikkat edelim. Bu püf noktası önemlidir. Yumurta beyazının köpük köpük kabarması için eğer yumurta sarısı geldiyse bir peçete yardımıyla silerek temizleyelim. On adet yumurta beyazına bir fiske tuz eklenerek çırpılmaya başlanır. Üzerine bir su bardağı toz şeker eklenerek krem şanti kıvamına gelene kadar çırpılır. Kıvamı katı kar haline geldiğinde çırpılmayı bırakalım. On adet yumurta sarısına bir su bardağı toz şeker eklenerek çırpılmaya başlanır. Üzerine büyük boy çay bardağıyla ılık su eklenerek köpük köpük olana kadar mikserle çırpılalım. Üzerine 2 yemek kaşığı sıvı yağ eklenerek mikser yardımıyla bir tur daha karıştıralım. İki su bardağı un, 1 su bardağı nişasta artı 1 yemek kaşığı dolusu nişasta, 2 paket vanilya, 1 paket kabartma tozu ekleyelim. Mikser yardımıyla yavaş yavaş düşük ayarda tüm malzemeler karışana kadar karıştıralım. Evet, tüm malzemeler mikser yardımıyla karıştıktan sonra mikseri bırakalım ve bir spatula yardımıyla işlemimize devam edelim. Yumurta sarısına yumurta beyazları 3-4 seferde azar azar eklenerek spatula yardımıyla yavaş yavaş karıştırarak karışımımızı hazırlayalım. Evet, hazırlanan karışım fırın tepsilerine eşit olacak şekilde dökülür. Evet, fırın tepsilerinin her tarafına gelecek şekilde spatula yardımıyla düzelterek keklerimizi yayalım tepsiye. Videomu bu kısma kadar izlediyseniz yorum kısmına herhangi bir emoji bırakırsanız bana destek olmak için sevinirim. Evet, pandispanyalarımız artık fırına girmeye hazır. Önceden ısıttığımız 170 derecelik fırında üzerleri kızarana kadar pişirmeye bırakalım. Kontrollü bir şekilde. Pişen kekler fırından çıkartılarak soğumaya bırakılır. Evet, kekler soğurken biz de kremasını hazırlayalım. Uygun bir tencereye 3 yumurtanın sarısı, 1 su bardağı toz şeker, 1 çay bardağı dolusu un, 1 çay bardağı dolusu nişasta, 1 paket vanilya, 4,5 su bardağı süt eklenerek tüm malzemeler pürüzsüz olana kadar çırpılır. Ayrıntılı tarifi açıklama kısmında bulabilirsiniz. Evet, tüm malzemeler karıştıktan sonra ocağın üstüne alınarak orta ateşle sürekli karıştırarak koyu kıvam alana kadar
pişirelim. Uygun bir tavaya da 100 gram krema alarak ısıtalım. Isınan kremanın altı kapatılarak üzerine 75 gram beyaz pul çikolata ekleyerek çikolatanın erimesi sağlanır karıştırarak ve altı kapatılarak beyaz çikolatalı ganajımızı soğumaya bırakalım. Bir yandan da kremamızı pişirmeye devam edelim. Göz göz olup koyu kıvam gelinene kadar kremamızı pişirelim. Kıvam alan kremanın altı kapatılır. 50 gram tereyağı eklenerek tereyağı eriyene kadar sürekli karıştırılır ve soğumaya bırakılır. Üzeri kapalı bir şekilde soğuk kremaya 2 paket toz krem şanti eklenerek mikser yardımıyla köpük köpük olana kadar çırpılır. Evet, hazırlanan beyaz çikolatalı ganaj eklenerek kremaya tekrardan köpük köpük olana kadar mikser yardımıyla şöyle 5-6 dakika çırpılır. Kremanın kıvamı, lezzeti harika. Farklı pastalarda da kullanabilirsiniz bu kremayı. Evet, kremamız hazır artık. Ben kendi kalıbımı kendim çıkardım. Fırın kağıdı yardımıyla kekimin üzerine alarak bir bıçak yardımıyla dikkatli bir şekilde pastamı kesiyorum. Kenarlardan çıkan büyük kareleri de ziyan etmiyorum. Onları da minik pastalar yapacağım. Kesilen pasta tabanına alınarak keklerimizi süt yardımıyla ıslatalım. Sütü her tarafına gelmesine dikkat edelim. Her iki keki de ıslatalım. Kremamızı sıkma poşetine alınarak kekin her tarafına sıkalım. Bu aşama biraz zahmetli. Krema torbası da büyük olduğu için kolunuzu biraz yorabilir. Ben bu aşamada büyük poşet kullandım. Daha sonra küçük poşete geçtim. Sıkması daha kolay oldu. Evet, aralıklı olmayacak şekilde sıkı sıkı kremayı sıkarak pastamın üzerine şekil veriyorum. Evet, kremamın sonunu da sıktıktan sonra üzerine muz dilimleri koyuyorum. İsterseniz daha farklı meyve de kullanabilirsiniz. Mevsimine göre değişebilir. Bir pakette Antep fıstıklı direce koyuyorum ara ara. Ve dikkatli şekilde keki üzerine alıyorum. Ve tekrardan kremayı aralıklı olmayacak şekilde kekin üzerine sıkıyorum.
Evet, pastamız artık süslemeye hazır. Elinizde bulunan malzemelerle dilediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Ben bahçeden annemin güllerinden kestim pastamın üzerine kullanmak için. Ara ara güllerimi koyuyorum ve elimde bulunan meyvelerle süslememi yapıyorum. Çilekleri ortadan ikiye keserek ara ara koyuyorum. Hem görüntüsü hem lezzeti gerçekten harika. Hazır pastanelerde bulamayacağınız lezzette bir pasta. Mutlaka sizler de yapın bu tarifimi. Ben aralara beze de kullandım.